Ibihe byiza kuri mwe mwese mukomeza kubana natwe gatanu kuri gatanu hano kuri Sahel TV. Imana ikomeze kubareba neza kandi irusheho kubaha umugisha. Tugarukanye amakuru meza kandi amakuru agenda avugwa hirya no hino mu biyaga bigari. Nkuko musanzwe mubizi, twibanda cyane cyane muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ndetse no mu gihugu cy'u Rwanda n'ahandi hagiye hatandukanye. Ariko kuri ubu ngubu kuri uyu munsi noneho amakuru tubafitiye aribanda cyane mu gihugu cy'u Rwanda nk'uko bigenda bigaragara gatanu kuri gatanu. Umuvugizi wa guverinoma y'u Rwanda Yolande Macron hari ibyo yabashije gutangaza, turaza kubiva imuzi n'imuzingo. Hanyuma Ambasaderi Olivier Nduhungirehe nawe hari ibyo yamaze gutangaza agira ati Trump akwiriye igihembo cy'amahoro nk'uko bigaragara. Ibi byose rero n'andi makuru ari gucaracara hirya no hino turayafite hano gatanu kuri gatanu. Ntimujye kure, munyemerere tubane muri aya amakuru hano kuri Sahel TV nk'ibisanzwe. Hanyuma reka tubanze duhe ikaze abantu badukurikira baherereye hirya no hino ku isi, biyumvemo ikaze tugiye kubana muri aya makuru n'ibiganiro byacu hano kuri Sahel TV. Unyemerere ntuve hano ntukureho urushinge. Reka dusuhuze abari muri Amerika, abari mu Bwongereza, mu Bufaransa, mu Butaliyani no mu Budage, mwese tubahaye yambu. Turasuhuza abari Belgique, mwese mwiyumvemo ikaze kuri Sahel TV. Dusimbukire muri South Africa, mwese tubasuhuze. Dusuhuza abari Zambia, Zimbabwe, Mozambique n'ahandi hatandukanye, Central Africa, abari hirya no hino mwese. Ariko kandi dusuze ingabo z'u Rwanda aho zirereye hirya no hino mu butumwa bw'amahoro, mwese tubahaye yambu. Mwiyumvemo ikaze kuri Sahel TV nk'ibisanzwe. Imana ibahe umugisha. Turasuhuza abari muri Kenya, Tanzania, Uganda, mwese tubahaye ikaze kuri Sahel TV. Twongere duhe ikaze abari mu gihugu cy'u Burundi cyangwa se abarundi, abashinga ntahe, mwese tubahaye yambu. Mwiyumvemo ikaze. Reka duhe ikaze abakongomani muherereye hirya no hino, nubwo uyu munsi bitameze neza ejo bizamera neza, mwiyumvemo ikaze. Abanyarwanda ku migabane itandukanye hirya no hino, mwese tubahaye ikaze. Ni ukuri Imana ikomeze ibarebe neza gatanu kuri gatanu. Hanyuma wowe utarakanda subscribe twemerere ubikore, ubundi ukande like, ukore share ibiganiro byacu, ubundi twandikiye muri comment aho dukurikira uherereye. Hanyuma kandi ubuke no gukanda konzogera tujye twibanira gatanu kuri gatanu. Amakuru abari imicuncumuko y'amakuru kuri Sahel TV turayahorana murabizi. Reka tuyave imuzi n'umuzingo, unyemerere untiza amaso untiza amatwi nanjye nkugezeho bivugwa hirya no hino nk'uko bisanzwe. Ni gatanu kuri gatanu. Umuvugizi wa guverinoma y'u Rwanda Yolande Macron yanenze impuguke z'umuryango w'abibumbye zagoretse ukuri ku mpungenge zarwo zishingiye ku bikorwa bya FDLR iruhungabanyiriza umutekano, ari nabyo byatumye rushyiraho ingamba z'ubwirinzi. Aya ni amagambo Yolande Macron yakomeje kugenda avuga gatanu kuri gatanu, anenga impuguke z'umuryango w'abibumbye nk'uko bigaragara muri izi nyandiko. Mu ntangiriro za Gicurasi 2025 izi mpuguke zashyikirije komite y'akanama ka Loni gashinzwe umutekano ishinzwe ibihano raporo nshya y'uko umutekano wo mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo uhagaze. Ibi byose aka kanama kabishyikirije Loni nk'uko bigenda bigaragara. Izi mpuguke zavuze ko kugeza tariki 20 Mata ubwo zapfundikiraga iperereza, hari ingabo z'u Rwanda zari mu bice bigenzurwa n'ihuriro AFC M23, mu gihe izindi
izindi zibarirwa mu bihumbi byinshi ngo zari zikiri ku mupaka zitegura kujya muri RDC. U Rwanda rwakunze kugaragaza ko nta ngabo rufite mu burasirazuba bwa RDC nk'uko bigaragara. Kuri uyu wa kabiri Nyakanga, Macron yavuze ko iyi raporo yemeza ko leta ya RDC ifasha FDLR ndetse ko yifashisha uyu mutwe ku mirongo y'imbere ku rugamba. Yavuze ko iyi raporo yigiza nkana, aho isobanura nabi impungenge u Rwanda rumaze igihe kinini rugaragaza ku kibazo cy'umutwe wa FDLR n'indi mitwe iyishamikiyeho bishobora guteza ikibazo ku Rwanda nk'uko bigaragara. Yagize ati iyi raporo yemeza ko leta ya RDC ifasha umutwe w'abajenosideri FDLR kandi ko ingabo za RDC zifashisha FDLR imbere ku rugamba, ariko isobanura nabi ku bushake impungenge u Rwanda rumaze igihe kinini rugaragaza ku kibazo cy'umutekano gituruka kuri FDLR n'imitwe iyishamikiyeho, cyatumye ingabo zishyirwa ku bice byacu byo ku mupaka. Aya ni amagambo y'umuvugizi w'u Rwanda Yolande Macron, niyo yagiye atangaza nk'uko bigenda bigaragara 5/5. Hanyuma andi makuru dufite ni amakuru Olivier Nduhungirehe yatangaje. Reka turebe ibyo nawe yavuze nk'uko bigenda bigaragara. Minisitiri w'ububanyi n'amahanga Ambasaderi Olivier Nduhungirehe yavuze ko Perezida Donald Trump akwiriye igihembo cy'abahagarariye amahoro ku isi Nobel nyuma yo gufasha u Rwanda na RDC gusinya amasezerano y'amahoro. Ibi yabitangaje mu kiganiro cyihariye yagiranye n'ikinyamakuru cyo muri Amerika Breitbart News. Nduhungirehe yavuze ko umuntu ubashije gutuma ikibazo cy'umutekano muke cyari mu burasirazuba bwa RDC kibonerwa umuti akwiriye igihembo cya Nobel kuko akemuye ikibazo cyari kimaze imyaka irenga 30 mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, cyangwa se muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ibi ngibi nibyo Ambasaderi Olivier Nduhungirehe yagiye atangaza, avuga ati Trump rwose ni umuntu udasanzwe, akwiriye igihembo cy'amahoro kuko akoze ibyananiranye mu myaka 30 ishize. Urumva ko akwiriye igihembo cy'amahoro. Yagize ati amakimbirane yo mu burasirazuba bwa Kongo niyo amaze imyaka myinshi ku mugabane amaze imyaka 30. Hari umutwe wagize uruhare muri jenoside yakorewe abatutsi umaze icyo gihe cyose uhungabanya igihugu cyacu. Rero umuntu wese
harimo na Trump ushobora gutuma ayo makimbirane arangira, akwiye Nobel Peace, akwiriye nyine iki gihembo cy'amahoro nk'uko akomeza kugenda abivuga. Yagize ati kandi kuwa 27 Kamena 2025 nibwo Olivier Nduhungirehe hamwe na mugenzi we wa RDC Therese Kayikwamba Wagner basinye amasezerano y'amahoro i Washington DC muri Amerika. Nyuma yo gusinya amasezerano, abo bombi bakiriwe na Perezida Trump mu biro bye, baganira n'itangazamakuru bishimira iyo ntambwe itewe. Intambwe rero ishobora kuzagira icyo itanga hagati y'u Rwanda na RDC nk'uko bigenda bigaragara, kandi abantu benshi bakomeza kuvuga ko bishoboka ko Kongo yaba igiye kubona amahoro bishingiye kuri ibi biganiro cyangwa se ku masezerano yasinywe muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, aho Trump yavuze ko ibihugu byombi bigomba guhita bishyira mu bikorwa amasezerano yamaze gusinyira nk'uko bigenda bigaragara 5-5. Nubwo kandi amakuru atugeraho avuga ko aya masezerano ashobora gushyirwa mu bikorwa nk'uko bigenda bigaragara, ariko kandi mu burasirazuba n'ubundi muri Kivu y'Epfo intambara ikomeje kugenda ibice bigacika hagati y'umutwe wa M23 ndetse n'ingabo z'abarundi zifatanyije n'iza RDC ndetse na Wazalendo, aho bivugwa ko kugeza kuri ubu ngubu baba bari kurwanira mu birometero 5 uvuye mu mujyi wa Bukavu nk'uko bigenda bigaragara 5-5. Iyi Wazalendo rero ikaba ikomeje kugenda igaba ibitero ku birindiro bya M23 mu bice bigiye bitandukanye byo muri Kivu y'Epfo nk'uko bigenda bigaragara. Kuri ubu ngubu haraje inshinga umutwe wa Wazalendo ni mu mujyi wa Bukavu ndetse n'ikibuga cy'indege cya Kavumu mu buryo bukomeye cyane. Ni mu gihe M23 yo ivuga ko ishobora kuba ishaka umujyi wa Uvira ku bubi no ku bwiza, dore ko hashize igihe kinini bashaka kugabamo ibitero bashaka kurwana mu buryo budasanzwe, ariko ingabo z'abarundi na Wazalendo ndetse na FARDC zikababera ibamba hano mu mujyi wa Uvira. Uyu mujyi ukaba warananiranye burundu nk'uko bigenda bigaragara. Amakuru kandi atugeraho araba ko mu gace ka Minembwe hakomeje kwibasirwa n'ibitero by'indege za drone, aho bigenda bigaragara ko zirasa cyane ku mutwe wa Twirwaneho, ndetse hakagira n'abaturage b'umurenge bakomeza kugenda bakomerekera muri ibi bitero bidasanzwe biri kugabwa hano imurenge nk'uko bigenda bigaragara 5-5. Abaturage rero bakomeje kugenda bahunga ibice bitandukanye biri kuberamo imirwano mu buryo bukomeye cyane, abandi bagahitamo kuguma mu mazu ntibasohoke, kwanga ko bakomeza guhitanwa n'ibisasu bikomeye, dore ko aho bari kurwanira humvikana imbunda ziremereye ndetse n'imbunda ntoya mu buryo bukomeye cyane. Abantu rero bakomeje gutegereza ko aya masezerano azashyirwa mu bikorwa, impande zombi zigashyira hasi intwaro, ubundi amahoro akagaruka ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Kugeza kuri ubu turagira ngo tubabwire ko nta ntwaro zirashyirwa hasi, kuko imirwano ikomeje kugenda ibice bigacika mu bice bigiye bitandukanye muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Wazalendo yo yumvikanye ivuga ko itazigera irambira intwaro hasi, izakomeza kurwana, dore ko yavuze ko ibijyanye n'amasezerano yasinywe hagati y'u Rwanda na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, ayo masezerano yo itigeze iyabonekamo cyangwa se ngo nabo bagira icyo bayavugaho, ko bashyizwe mu muhezo ntagire icyo batangarizwa. Bakavuga ko rero bazakomeza kurwana kugera ku mwuka wa nyuma, aho bavuga ko barwanira ubusugire bw'igihugu cyabo cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Tubibutse ko Wazalendo
barwana ku ruhande rwa leta ya Kongo nk'uko bikomeje kugenda bigaragara 5-5. Reka tubashimire uburyo mudahwema kubana natwe mu makuru n'ibiganiro byacu ko buje nuko bukeye. Imana ibahe umugisha. Ibindi biganiro nakagaruka, ntukure urushinge, twomeze tubane 5-5. Imana ibarebe neza, ugubwe neza kandi mugire ibihe byiza. Shalom shalom.